Komisaun Nasionál Rekrutamentu PNTL fó sai katak kandidatu 10.000 resin mak admitidu ba teste eskrita. Hafoin halo tiha selesaun ba dokumentu ne'ebé kadete sira submete ba Komisaun Rekrutamentu durante fulan Agostu, komisaun fó sai katak kandidatu 10.000 resin mak admitidu ba teste eskrita. Lista ne'ebé hatama mai iha sekretariadu hamutuk 13.770. Ne'ebé kompostu husi mane 10.255, no feto 3.515. Hosi totál kandidatu sira ne'ebé mak submete sira-nia dokumentu, sekretariadu rekrutamentu halo verifikasaun, i to'o ikus mai hetan kandidatu sira ne'ebé admitidu hamutuk 12.851, mane 9.529, feto 3.322, ne'ebé mak admitidu katak selesaun dokumentu liu. Ba sira ne'ebé la admitidu, mane 726, feto 193, hamutuk 919. Ne'ebé sira ne'ebé maka la admitidu iha selesaun dokumentu. António da Luz mós husu ba kandidatu sira atu bele haree naran iha Komandu PNTL iha kada munisípiu. Husu ba kandidatu sira, hahú aban, ita-boot sira bele bá ona munisípiu ida-idak, bá komandu munisípiu ida-idak, bele haree lista naran sira ne'ebé maka admitidu ka la admitidu. Ba sira ne'ebé rejistu iha Sentru Formasaun ba Polísia, bele mai iha akademia, ba Sentru Formasaun Polísia atu bele haree sira-nia naran. Fó mós oportunidade ba sira ne'ebé la admitidu atu bele halo rekursu. Ita-boot sira-nia tempu loron lima. Tuir kalendáriu husi Komisaun Rekrutamentu, kandidatu ne'ebé pasa iha faze selesaun dokumentu sei tuir teste iha ida-idak nia munisípiu iha loron 12 fulan Outubru tinan ne'e. Lúcio Correia, GMN.